I fé! Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy, ei bro, se inda bo é ka inscrito, da expidente. Pau! Hoje sima nhos oia na titulo, nu sta ben fala um pouco di Cristiano Ronaldo, não si biografia, mas uh, o ki si determinason e si forma di ser pode sirvi-nu pa nos vida e pa nu ser midjor di kel ki nu é. Nton, nu acompanha, ok? Antis di más, N krê dexa klaru ma mi N ka un sigidor diáriu di futibol. N gosta más di épuka di mundial. Mas, mésmu di lonji, N ten akunpanhadu alguns jugadoris, muitas vezes pamodi ses personalidadi. Un des ki ta txoma-m txeu atenson i ki é un izénplu a sigi kazu bu objetivu é ten susésu na vida, se nómi é Cristiano Ronaldo. Pa mi, midjór jugador di mundu é Ronaldo. Não di kel ki N sa ta fala li oji, mas sin kel la di Brazil, Ronaldinho Gaúcho. Nhos konxe-l? Grandi kraki, un májiku. Mas oji é ka di el ki nu sa ta ben fala. Kuzê ki nu pode prende ku Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo N ta dimira-l pa si ditirminason i si konfiansa. Apezar di kre ser sénpri midjór, talvês nau milhor ki otus, Mas midjor ki el mesmu. Midjor ki el na pasadu. El é konsienti ma el so e ka ta konsigi. Tantu é ki e ta motiva senpri si kolegas di ekipa pa da u milhor di ses. Cristiano kre senpri ganha i poi meta pa supera. Pur isu e ta sai di un ekipa pa otu na ideia di ka ser statiku i senpri na kre konkista otus metas. Isu ta leva-nu a observa nos vida, undi ki nu sta, pa undi ki nu krê bai i kuzê ki nu sta ta faze pa algu muda. Na vida komu na futibol, ten disizons di risku, mas ki é inportanti nu toma, pamodi sô nu ta avansa si nu sai di nos zona di konfortu. I u ki ta da sintidu a vida é sabe ma dipôs di un méta ten otu kaminhu ki ta leba-nu a otu méta. Vida é un séri ki más nu ta ama, ki antis di finda un epizódiu dja nu dizeja otu. Alvês na trabadju nu ta odja pesoas ta tenta inpata-nu, ka ta krê pa nu avansa, ta atxa ma sô e ta vense si e diruba kel otu. Mas kuza é ka ben asi. Si bu rapara Cristiano Ronaldo e ta motiva si koléga di ekipa, e sabe inportánsia di armonia entri ekipa i e sabe ma si inimigu é otus. Bu ka pode sa ta konpiti ku un koléga di trabadju, mas tenta ser umildi, da izénplu, motiva pa ki bu koléga ser midjór. Pamodi sô bu ta avansa si enpreza undi bu ta trabadja avansa tanbê. I pa bu ser bon, bu adiversáriu ten ki ser bon tanbê. Sertamenti bu konxe disputa entri Cristiano Ronaldo i Messi. Messi un bon natural, mas Cristiano ten noson disu i pur isu el ta didika más, el ta trena i didika pa supera senpri, pamodi el ten un adiversáriu fórti. I evoluson di Cristiano Ronaldo é tanbê grasas a Messi ser bon dimás. Pur isu ki el rezolve sai di Inglatéra i bai pa Spanha, pamodi la staba midjór di mundu. I el tinha ki staba la pa el torna midjór. Sima ta fladu, si bu sta na ladu di bon, bu ta fika un di kes bon. Agó, si bu fika djuntu ku kabali, bu ta fika piór di es. Na Spanha, kantu el konsigi tudu kel ki el kria i el ka odja más nada a ganha, el rezolve sai. Rezolve parti, poi el ka tinha nada más a konvense. El subi avion i bai Juventus, undi el sta ta kebra novus rikórdi i ganha otus troféus, tudu na ideia di ka fika istátiku i di supera si el mê. Cristiano ta adapta na diferentis situasons i na vida tanbê nu ten ki sabe lida ku isu. Ka inporta árias ki bu ta sta nel, bu ten ki da sénpri midjór di bo. Oji maior adiversáriu di Cristiano Ronaldo é ta odja-l frenti di spedju. Pur isu, djobe pa bo i pergunta kuzê ki bu krê atinji i kuzê ki bu sta ta faze pa isu kontise. Cristiano é un líder, un konkistador, ómi disizivu. Nton, toma es lison na bu vida i bu odja si bu ka ta supera, ok? One love pa ken ki é fan di Cristiano, nhos dexa na komentáriu i nhos partilha es vídiu si nhos krê motiva nhos amigus. Di nha parti tudu, merci. Sigi na Instagram, la N tanbê N ta ba faze jogus ki bu pode ganha boku di prémiu. Boku. Foku, forsa i fé.